Zaum no mas txog npaib uas tsab tsab muaj rho nyiaj los nplawm, rho nyiaj los nplawm niam tais no na. Txhob luag, ua tsuag. Hais tsuag. Ces ne twb kuav ntag qhov xub tawm. Ces ne qhov nyob no ntag ho. Qhov nyob no ntag. Teb kom laj leej na. Ib ob peb. Ntsia kom zoo, ua kom tej no ua kom laj leej na. Koj xob qhov muag dub ib yam koj ntxub, koj tias nws ua nom mas koj zoo siab heev tias koj tus ntxhais tham tau ib tug ua nom no na. Koj luag ib yam koj luag ntxhi xwb los txawm koj tsis luag los koj hais ib yam ib tug zoo zoo siab xwb na. Koj txhob, zoo mas me tub, ib yam li koj ntxub ntxub na. Mas koj hais luag ntxhi ib yam li koj zoo siab os qhov no. Mas na, ib ob peb. Li ko ntawd peb. Tau kiag ntawd zaum no, li no ntag na, tau kiag na, ib tsuas los lawv tsis ua cas li os. Ib ob peb. Thiab kuv xav tuaj coj koj nrog kuv mus ua si na. Has koj mas ua li hlo koj tas, twb yog kuv xav tuaj yaum koj nrog kuv mus ua si, koj puas kam nrog kuv mus na? Ces mam li, Maiv Ntxhais cov tib kiag xwb, qhov pum muaj ib ob leeg ces koj cov tib kiag xwb ntxhais. Mas na, ib ob peb. Twb yog kuv xav tuaj yaum koj nrog kuv mus ua si na, koj puas kam nrog kuv mus? Koj hais nkaus es. Koj hais. Cas tseem sib cav tias leej twg hais thiab lauj. Nkauj Zuag, twb yog kuv xav tuaj yaum koj nrog kuv mus ua si no, yog koj tsis xav cas nrog kuv mus ua si yom? Qhov no tsis koj kawm mam muab hauv no kab. Nkauj Zuag, twb yog kuv xav tuaj coj koj mus nrog kuv mus ua si no, yog koj tsis xav li cas ces nrog kuv mus ua si yom. Ces hais tias nyob khoob no thiab li yom. Haib tas tas. Twb yog kuv xav tuaj yaum koj mus nrog kuv mus ua si no, yog koj tsis xav li cas ces nrog kuv mus ua si yom. Zaum no mas txog qhov uas rho nyiaj los nplawm niam tais, koj qhov niam tais qhov muag daj li daj li daj li ntag no na. Xav luag kawg na no. Niam tais, kuv muab 2000 nyiaj no, koj tau coj mus yuav khaub ncaws hnav os. Cia li mas me tub. Txais mas niam tais. Hais txog qhov muab nyiaj, cov nyiaj tsis puam leej ntsuab ntag na. Luag kiag na. Nyias tuaj txhob txwm muab nyiaj coj los nplawm nyias tuaj ntsoov leej twg na. Niam tais, kuv muab 2000 nyiaj no, koj tau coj yuav khaub ncaws hnav os. Cia li mas me tub. Txais tau coj yuav. Ob tug ua twb tsis luag, tus hnub nrob tseem luag es.